Aşk zor bir problem. Yeah, yeah. Tek bir şeydeki geri dönsün, bütün umutlarım beni gömmüş herkes. Yaşamaktan bıktım, diğeri de bıkkın, gerçek boğazımı sıktı. Gönül ister hep zor, doğrusu bu, git kalbine sor. Halimi hayra yorma, ol realist. Kaderimi yazan karamsar senarist. Hemen ayılman gerekli dostum, kendini değerli sandıysan. Bir alışıksan yapıştır Romeo'ya, kırık bir kalp koru bandıyla. Eskiye dönemez belki, fakat bu zor günlerimizin hatırına. Üstlenemenin anlamı yok zenci, uslanmam yol aldıysam. Dostlar yanımda güneş batarken sahte bir gülücük senden. Kendime baktım alt kattan, görüyorum herkes yüksekten. Sevgi satırları kürek bekliyor, boş ver be satabı eksik zaten. Pişman olmadım hiç kendimden, korkum var senden daha fazla. Can çok uzaklardayken ben nöbet bekledim, silah kalem. Yönetmeni ise Osman Sınav, transparan bir dram the end. Sınavlar girer beynime senden, sinyaller gelir erkenden. Aşk zor bir problemse ben çarpım tablosu bilmem. Kurdum düşler yıkılmak üzere, topraktan düzme insan. Yanlış davran, keskin tırpan sensin, hayatta güçlü bir kalkan. Bu sokakta her nefes alışım yaratır kendimi en başlardan. Pişmanlığına karşı şimdi hesabı sorsan taşlardan. Dargın bakışın anlamı kalmadı, boşver geleceğimiz çok farklı. Ağladığım her dakikada yorgun gözlerim kimseyi görmez sandım. Ve uyandım uykumdan, kabuslar bizleri almadan önce. Yazdığım her satırda gerçek aktı, gemiler battı bu gece. Razıysan canımda ol ve aydınlığa çöker bir gölge. Bu bünye acıya dayanmaz, ismim yazmaz paslı bir künye. Sisli bölge sakin, rapçi morfin etkisi herkese tepki. Soru sormak şimdilik yasak, cevaplarımda hain yetki. İzlediğin filme baksana, yaşananlardan kesit bir parça. Perde kapanmaz ani burada, yaşadıklarımız hep mi akılda? Kursatlı karanlık vakit, bahsettiğimiz zamandan nakit. Boktan bir hayatınız var, günahını öde hadi taksit taksit. Sevgisiz bu şahsiyetim aldı kalemi eline. Sözlerim dökülürken kalemimden defterime. Sabah karşı 4:30 ağlamaklı gözlerim. Yeni bir günde yine ben sevdiğimi gözlerim. Küsmüşüm hayata ben yalandan bakışlara. Gözlerden uzak bir yerden, gözlerden kaçışlara. Harman kalmış bedenim, yeni bir duman isterim. Katlanamazsam bebeğim siktir olup giderim. Kaptanı olmayan gemi içinde yolları bekler yorgun bedenim. Yüzüme gülümseyen tavırlar içinde kıskançlık var, bundan eminim. Uzandım her dal kırıldı sanki, sevdiklerim beni terk edebildi. Ben kendimle dertleşebildim, intiharın tadını da bildim. İstedim tek şey ufak bir sevgi, yapabilir misin hanımefendi? Sordum soruya cevabım yoksa takılacağım artık beyaz kefenli. Nankör dünyanın blöfüne hiç kanmadım, her zaman ortaya koydum. Mutluluk yaşamın elbisesi ise baştan beri ben hep soyunuktum.